Ndibulise umfundisi phakathi kwethu, mfundisi ukhonza, mvangeli, abadala, abashumayeli, ootata bamakhaya bakhoyo apha. Namhlanje, nkosikazi, komiti yoomama nabo bonke oomama abakhoyo apha namhlanje, ulutsha, vice ulutsha, namadodana nolutsha lonke, ikwayara, naye wonke umuntu olapha, bangqongqozi, molweni bantu benkosi. Sizamkele iindwendwe zethu. Siyavuya kakhulu abantu abakunye nathi namhlanje. Nkosini bantu benkosi. Siyabona kukhona amawisile abaphambi kwethu. Khohlakeleyo uyawuguquka khohlakeleni kwakhe enze okulungileyo. Siyanamkela nani mawisile. Sibulisa ke nabantu abasimameleyo nabasibonayo basemakhaya ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Happy New Year, manyanga. Lento ka Happy New Year ke funa siyigade ngoba siyathanda ubeka umthwalo enyakeni. Happy New Year. Kanti ke it's not about the year, but it's you in the year. Sayinanda kwenza nonyaka. Unyaka uzosenzela nto. Sithi abazawusenzela into kulo nyaka. Unyaka wona uzosenzela nto. Kodwa sithi abazawuzenzela into kulo nyaka. So funeka singabeki kakhulu uHappy New Year. Ngoba ke inyaniso kaThixo awudla ngoba happy wonke unyaka. Kuyiloo nto namhlanje sizokuba lapha. Siyayazi uba usenongabikho happy wonke lo nyaka. Kodwa uba kuthe kwabanjalo, uSomandla oncedayo asincede. Manyanga, sifunde kule ncwadi yeGenesis. Isahluko se-15, 15, kule vesi ye-11. Wathi emva kuba uAbraham ewenzile umsebenzi, afika amaxhalanga afuna ukudla izidumbu. UAbraham wama phaa kulaa ndawo nezidumbu, wawaphekuza. UThixo makanisikelele, aniphathe kakuhle kulo nyaka, asombulula amaqhina eningakwaziyo ukuwasombulula, anincede oncedayo. Libali lomnqophiso eli. Libali lomnqophiso. UThixo uthe kuAbraham, Ndinento endikubekele yona, Abraham, ndinento endikubekele yona. Wathi uAbraham, yinto eyintoni leyo, injani? Wathi uThixo, yabona laa mhlaba ndiza kunika wona, wenza into oyithandayo. Wathi uAbraham, kodwa ndiyayithemba le nto uyithethayo, Thixo, kodwa ndiza kwazi njani uba le nto uyithethayo uzawuyenza nini? Wathi uThixo, ukuze Abraham uyibone iza kwenzeka le nto, yenza idini. Uba ndithe ndalamkela elaa dini, yaba sisiqinisekiso sam eso kuwe sokokuba ndizawuyenza into oyicelayo. Wathi uAbraham, ndivile. Wathatha iinkunzi zeegusha neenkomo namahobe, wawaxhela, wawabeka esibingelelweni, walinda uThixo ukuba azolithatha eli dini. Kodwa engekalithathi uThixo idini, kwafika amaxhalanga. Afika amaxhalanga awuwa phezu kwezidumbu, uThixo engekafiki. Waqonda uba uAbraham kuza konakala ke ngoku. Wema phambi kwezidumbu uAbraham, waphekuza amaxhalanga ukuze izigqibo zakhe noThixo zifezekiseke, ngoba la maxhalanga azawubangela uba isigqibo sikaThixo noAbraham singenzeki. Ebengekho amaxhalanga ngokuya uAbraham ebesenza isigqibo noThixo, awabikho amaxhalanga, kodwa alinde ixesha elithile lokuphumela kwesigqibo sikaThixo. Afika amaxhalanga ezama ukuchitha iminqweno nokutyhafisa uAbraham nokuphelisa ithemba nesithembiso sikaThixo, ukuze uAbraham athi kodwa le nto ayizukwenzeka. UThixo makandisikelele. Kulapho sikhona manyanga namhlanje. UAbraham waqonda uba la maxhalanga aza kuphazamisa, anamandla aza kuyiphelisa into endiyigqibe noThixo, ngoko ke mandime waphikuse ukuze iminqweno nesigqibo endisigqibe noThixo sikwazi ukuphumelela. Akukho nto izawuphumelela ungakhange ube namandla okuphekuza amaxhalanga. Khona ezawuphumelela, ngoba aza kuzigqiba izidumbu amaxhalanga. Kakade amaxhalanga zinto zezidumbu, ngabonakalisi amaxhalanga, zizinto ezidla izinto ezifileyo, azazi noba ibalulekile le nto. Le nto ibalulekile lithemba phakathi koAbraham noThixo. Afika amaxhalanga, wophekuzwa Abraham. Ngoko ke sikulo nyaka manyanga, asinako ukuthetha into engeyonyaniso. Nantsi inyaniso, amaxhalanga aza kufika. Baneplani oza kuyenza, qonda kakuhle uba amaxhalanga aza kufika. Yinyaniso leyo, aza kufika amaxhalanga. Athe akufika amaxhalanga, uAbraham ngokwakhe wawuphekusa. Xa siqala lo nyaka, nangumbuzo endifuna ukubuza xa siqala lo nyaka: unawo namandla okuphekuza amaxhalanga? Lo nyaka unawo namandla okuphekuza amaxhalanga? Ngoba amaxhalanga aza kufika, yaye aza kufika xa kanye uThixo enesithembiso soba nantsi into yakho obuyicelile, yithathe. Ungekayithathi, afike amaxhalanga, fika amaxhalanga. Kodwa uAbraham wawuphikusa. Manyanga, imithandazo yethu uyivile uThixo. Namhlanje sizocela izinto, Thixo asinike izicelo zethu, kodwa lumkela amaxhalanga. Abanye bebenikiwe kuThixo, kodwa amaxhalanga asixuthe izinto zingekafiki emlonyeni ebanikile uThixo, banikile uThixo, afika amaxhalanga. Wonke umuntu lapha sinamaxhalanga wethu. Xa kuqala unyaka, nawo aqala nawo. Thixo makanisikelele, makasinika amandla sombawo njengo-Abraham. Abraham wayengalungisanga, wayonwabile elinde ukuzalisekiswa kwesigqibo sakhe noThixo, engakhange alungise uba kuzawufuneka phekuza amaxhalanga. Asifuni uzibona sikuloo trap, sifuna uzibona sikuloo trap. Kuyiloo nto sisithi uba uThixo asikho isipho, ayikho impendulo oyaze uyinikwe nguThixo amaxhalanga engayiboni. Bonke abanikwe izinto nguThixo bayaphekuza nanamhlanje, ngoba amaxhalanga ahleli nje afuna ukuqutha isipho uThixo akunike sona. Funeka ube namandla okuphekuza le nto. Ilikholwa liyaphekuza, ikholwa likholwa ngoba yonke le mihla liyaphekuza. Uba maxhalanga akuphosile apha ecaweni, aza kubamba endlini yakho, ngoba amaxhalanga alapho ukhona. Ngoko ke ungayeki ukuphekuza, ungayeki ukuphekuza. Ikholwa ngumphekuzi, ikholwa ngumphekuzi. Namhlanje manyanga, uThixo uthembekile, uThixo uthembekile. Ndizokutsho kuni, uThixo uthembekile, uThixo uthembekile. Izicelo zenu namhlanje sizazibeka phambi koThixo, kodwa xa uzawucela ungalibali ukuthi, "Nkosi, ungalibali undinika amandla okuphekuza." Abantu abangenamandla okuphekuza baqhubeka bayiyeka icawa, baqhubeka bamyeka uThixo, ngoba kwaphela amandla okuphekuza, kwaphela amandla okuphekuza. UAbraham waphekuza waxhalanga, waphekuza waxhalanga ukuze angadli into ayinikwe nguThixo. Manyanga, silapho namhlanje. Thixo makasinika amandla okuphekuza emakhayeni ethu, ebomini bethu, emisebenzini. Sinika amandla okuphekuza amaxhalanga. Abukhali wona. Thatha ivesi makhohliso. Sizobheka imithandazo. Xa sizawuphinda le vesi, xa sawuphinda le vesi makhohliso, masiphinde le vesi kuze aba bantu basemnyango basondele kweli cala, zikhona izitulo apho. Qala qala. Xa Namhlanje izothatha amandla okumelana namaxhalanga akho, izothatha amandla okumelana. Ohlukile amaxhalanga wethu, amaxhalanga ethu ohlukile, kodwa wonke umuntu nexhalanga lakhe, yaye injongo yamaxhalanga kukukuhlazisa. Injongo yexhalanga kukukuhlazisa, ngoba uAbraham wenze isigqibo noThixo. Elixhalanga lifuna ukumhlazisa, aze athi xa ifika uThixo abuze uba siphi isigqibo, ibingekho into uThixo bethe mayibe sendaweni yakhe. Linjalo ixhalanga, ixhalanga linjalo. Kuyiloo nto sizokuthi namhlanje, manyanga, kulungile. Into endiyaziyo, uthembakele uThixo, thembakele uThixo. Into oyicelileyo kuThixo awuzubhubha ungayifumenanga, soze ungayifumani. Kodwa eyona nto imbi kungalumkela amaxhalanga, kungalumkeli amaxhalanga. Ngoko ke sizocela amandla namhlanje. Kodwa uThixo sicelile, weva Thixo, siza kucela sive. Baninzi abantu abalapho abaphendulweyo nguThixo kwizinto zabo. Baninzi abantu abalapho bathi ndacela, wandiphendula uThixo, kodwa ngelishwa izicelo zabo zisengciphekweni ngoba abanamandla okuxhotha amaxhalanga. Amaxhalanga ayixuthi into soyibambile, amaxhalanga ayixuthi into soyibambile. Sizokucela amandla, uThixo asinika amandla ukuze amaxhalanga anga sikwazi uphekuza, sikwazi uphe. Ayikho indawo engenamaxhalanga, kho indawo engenamaxhalanga. Amanye ahlala ezindlini amaxhalanga, amanye silala nawo ezibhedini. Ixhalanga uboma, ewe, lo mntu ndihlala naye, kodwa lixhalanga eli, ixhalanga eli. UThixo makanisikelele, Thixo makanisikelele. Sizothandazela loo maxhalanga namhlanje. Ndithe kuwe, laziwa nguwe ixhalanga lakho, ixhalanga lakho laziwa nguwe. Elikanye lingakulalisile ebusuku, lilo uma ulibeke phambi koThixo namhlanje, lilo uma ulibeke phambi koThixo. Ithi into uAbraham waphikusa, Abraham waphikusa. Thixo makasinike isoso, makasinike amandla amaAfrika, sinike amandla uThixo phekuza amaxhalanga, makasinike amandla uThixo pheku. Ayavuya xa amandla akho etyhafa, ayavuya amaxhalanga xa umane ukuthi ndityhafile namhlanje. Ayavuya amaxhalanga, aza kuyithatha into uThixo akunike yona. Socela lo mandla namhlanje, uThixo sinika amandla. Ndiphawule le nto manyanga yoba masivuleke lizwi namhlanje. Ndiphawule le nto, ndive kabuhlungu xa ndibona uThixo ehlutha izinto ebantwini bebanikile. Amaxhalanga xebe, amaxhalanga esidla izinto uThixo banikile. Ndiva kabuhlungu, abanye ebebasikelele ngemitshato uThixo, afika amaxhalanga axhwitha umtshato. Afika amaxhalanga ebebasikelele ngamakhaya ashushu, namhlanje ayabanda ceke ngoba kwafika amaxhalanga. Abazange abanene bemtshato, abazange bakwazi ukuphekuza, bazange bakwazi ukuphekuza, afika amaxhalanga. Izinto ezazisikelelwe afika amaxhalanga. Abantu abaninzi ababenezinto abananto namhlanje. Zange babe namandla okuphekuza afika amaxhalanga. Thixo makanisikelele. Asinike amandla. Celela wena. Sakunika itshansi yoba ucelele wena. Ucelele wena. Into endiyithandayo uAbraham wabona ebhabha. Wabona uAbraham ebhabha engekafiki esidumbini wabona uba nanga amaxhalanga aze kuye. Waphekuza engekafiki nawe uyawazi amaxhalanga akho. Uyawazi amaxhalanga akho angakulalisiyo uyawazi amaxhalanga akho uThixo makakunika amandla okuphekuza makakunika amandla okuphekuza ngoba amaxhalanga ethu siyawazi namhlanje siza kunika itshansi yokuba uThixo akunike lo mandla ukuze ukwazi ukuphekuza amaxhalanga le nto ifuna amandla yaye ifuna amandla avela kuThixo awakho amandla awazukunceda ungaza uba ucinga unawo ungazama kodwa awuzuphumelela ngamandla akho Kuyiloo nto uzothi kuye namhlanje cela amandla kuThixo umelane nokuphekuza amaxhalanga. Phekuza amaxhalanga. Baninzi abazamileyo uphekuza kokwabo kodwa badiniwe batyhafile azenzela amaxhalanga azenzela amaxhalanga. Thixo makasinika amandla ukuze siphekuze amaxhalanga ngonyaka sizawuphekuza lo nyaka sizocela nje amandla okuphekuza amaxhalanga kuloo ndawo likulo elakho ixhalanga malazi uba kule Kolu fulo lonyaka namhlanje ixhalanga lakho lizawuphekuzwa malofuna amandla ngoba uzawugoduka unamandla namhlanje wagoduka unamandla namhlanje izinto ebezikoyisa azizokoyisa kulo nyaka azizokoyisa kulo nyaka ngoba uThixo zokunika amandla ukuphekuza phekuza izinto ubukade uzibaleka awuzobe uzibaleke awuzobe uzibaleke ngoba uzabe unamandla ngoku uzabe unamandla uzowuthatha amandla ukuphekuza amaxhalanga sakunika ithuba ke loba sondele sakunika ithuba sondele Uzobeka amaxhalanga akho. Ubomi bobuKristu, ubomi bophekuza. Ubomi bophekuza. Yonke le mihla. USathana xa ekuphosile apha emini ubamba nasephupheni. Uve nje uba eliphupha kodwa eliphupha eli. Ha. Uphose emini ke phose emini akuhakishe noba kusephupheni uvuba kodwa eliphupha eli linosathana phakathi sathana phakathi kodwa uba uThixo ukunikile amandla ukunika amandla okuphekuza selusephupheni selusephupheni uThixo akunika amandla Socela lo mandla onyaka kulo unyaka kulo unyaka amandla ophekusa amandla ophekusa qha Nkosi ndongezelela amandla ophekusa ndongezelela amandla ophekusa ukuze iintshaba zam amaxhalanga am amaxhalanga am manyanga le nto ndiyithethayo Andiyifundi ncwadini le nto. Andifundi ncwadini le. Le nto ndithethayo andifundi ncwadini le. Ndiyazi kum. Ndilapha nje ndanikwa amandla nguThixo uphikuza amaxhalanga. Ndila ndimi apha nje. Andibuleli into esuka kum ngaphandle kwamandla endiwanike nguThixo ukuphekuza amaxhalanga. Kube kwixesha ndiqonda uba I wonder kutheni namandla kangaka. Akungeke uThixo uwanika amandla la maxhalanga, kutheni namandla kangaka, kodwa uThixo athi hamba ndiyakubona. Hamba ndiyakubona. Unjalo uThixo. Thanda ivesi makhohlisa. Sikulo mthandazo manyaka abaphelelwe ngamandla betyhafe kwaphela. Socelela bona namhlanje baphelelwe ngamandla betyhafe kwaphela becinga uba amaxhalanga ayabugqiba ubomi babo. Sizokuthi namhlanje ancamile, namhlanje ancamile namhlanje, ngoba eyona nto ekuhluphayo, eyona yona nto ekuhluphayo uzayibeka phambi koThixo namhlanje ukuze uThixo akunika amandla umelane namaxhalanga akho, umelane namaxhalanga akho. Uzenzele ifavor ngokuba khona ecaweni namhlanje. Kwizinto zonke ozenzileyo kulo nyaka, kodwa eyona nto uyenzileyo kukuba ube khona ecaweni namhlanje. Uzothatha amandla ukuthi Nkosi amaxhalanga am, ukuze uThixo. Sombulula amaqhina ungakwaziyo wasombulula. Beka isicelo sakho kuThixo, emva koko cela amandla ukwazi ukumelana namaxesha. Yabona, amanye mhlawumbi awufuna ususwa, awufuna ususwa amanye, amanye afuna nje wena ube namandla okumelana nawo. Yabona, mhlawumbi amanye awufuna ususwa, ngoba amanye awo asincede saba siyakholwa namhlanje. Mhlawumbi afuna nje uba wena ube namandla okumelana nawo amaxhalanga, melane nawo amaxhalanga. Yaye xa ucela amandla kuThixo, uyakhula yonke le mihla, uyakhula yonke le mihla, azade uya azade ancame, ayazi uba unamandla asenyangweni, mandla asenyangweni. Ungayeki ukuthembela kuThixo. Sele kubekwa amathemba ezinto, kodwa ungayeki ukuthembela kuThixo, ungayeki ukuthembela kuThixo. Usisiqalo uThixo nesiphelo sezinto. Xa iphelile kakade, kumele uphela wakho amacebo. Kumele xa sithi iza ngaphambili, uthi ndiza kuba aphelile wam amacebo, ukuze kaThixo amacebo azoqalisa ukuvuka. Funeka wakho aphele kakade, ukuze kaThixo amacebo avuke. Masithandaze.